Molweni grade 10s. Sizojonga umsebenzi ka-term 2 namhlanje, that is electric circuits. Masiqale kanje. Le yi-circuit diagram. Kule circuit diagram we have as components nale component, sibe nale component, sibe nale component, sibe nale component. So ayiphelelanga le circuit diagram, but ke ezinye soye sizibona ngoya move on. So that one, these are connecting wires, which means intambo zethu ezo-connecta as components yi-1, 2, 3, 4. Kulena i-circuit diagram sinayo. Zii-wires eziya. Then we have i-battery. So li-battery lethu ili linale cell, siphinde be nale cell na-2 cells. So sinala battery lenziwe zii-cells ezi-2. Then we have lo fokona lo basingayijonga le nto ingathi i-box lapha siyibiza ngoba yi-resistor. Ine-resistance engu-6,0 ohms. Then sibe nalena i-device. This one inovi siyibiza ngoba yi-voltmeter that we use to measure the potential difference. Njengoba siyi-connecte across le resistor, uyayiqaphela kho le ntambi kweli cala, bekho le ntambi kweli cala, which means sijonge kule resistor uba kwenzeka ntoni, yintoni i-voltage, ingubani i-voltage ezoba lapha, ingubani i-voltage ezosebenza lapha kulo 6 ohms. So we use i-voltmeter to check the potential difference. Then we have this one. This one is an ammeter. I-ammeter izosijongela i-current that will flow in the circuit. So izosijongela i-current ehamba kule ntambo, le-ammeter ehamba kule ntambo. Nakweli cala ke because intambo eyi-1 le sijonga i-current ehamba phaa uba ingakanani. So i-ammeter is used to measure the current. Now siselapha kwi-circuit, electric circuits, ne-terminology efuneka siyijongile apha. Ku-term 1 you did i-potential difference and ke waxelelwa that potential difference yi-energy transferred per electric charge flowing through the conductor. Ithetha ukuthi kulaa conductor sinezi-electric charge fanuba ziyahamba phaa. So i-potential difference yi-energy etransferwa kweza electric charges zihamba phaa kulaa conductor. Then we have EMF, the work done per unit charge by the source, umzekelo i-battery. Msebenzi mngakanani owenziwe li-battery. Okay, so uba singayijongisisa le nto inayo into yokwenza, because xa kuthiwa work done yi-energy leyo, inayo into yokwenza ne-potential difference, i-EMF, but ke sizoyicacisa when we get kuyo. Then number 3, that is the current. I-current kuthiwa is the rate of flow of charge. Ezi charges bezinikwe i-energy esiyibiza uba yi-potential difference. Ngoku sijonga ke ngokuba ziflowa kangakanani, that is the rate of flow of charge. Then we have i-resistance. I-resistance, i-device ne-device ine-resistance. We have i-globe. I-globe le ayilayitayo ine-resistance yayo. Sibe nejagi, ijagi yombane nayo ine-resistance yayo. Zonke nje ii-devices, ii-resistors apha esizisebenzisayo zine-resistance. It opposes or is the opposition to the flow of electric charge, that is the resistance, which means yona iphazamisana ne-current. Ayifuni uba ihambe kakuhle laa current, iyayiphazamisa, iyayi-opposa. Now siye ku-potential difference and EMF. If singake sijonge lapha, le nto ndizobe lapha ingathi yi-box, masithi umzekelo yi-conductor yethu, laa ntambo yethu. La maqanda lapha phakathi masithi umzekelo zezaa charges zifuneka zihambile. So i-potential difference yona kuthiwe is the what? Energy transferred per each charge. Umzekelo sinale charge, energy etransferiweyo phaa ukuze ihambe. So siyatransfera phaa itsho ihambe i-charge nganye
Umzekelo, uba sinike le yokuqala izonqoba le zihambe kutsho kulayite ibhalbhu, umzekelo, xa ikhona ngelo xesha zitsho zihambe, which means we need intoni ke ngoku apha? Ibhetri elizotransfera le energy kule charge, liphinde litransfer i-energy kule charge. Sinida elaa bhetri, that is the power source. Linika ipower, i-charge nge-charge phaa. Once closed i-switch, izotsho ihambe ke ngoku, izotsho itransferwe i-energy kunikwe one by one phaa, zitsho zihambe kutsho kulayite ibhalbhu yethu, umzekelo. So sizoya kwi-PhET ke ngoku siyojonga phaa uba yenzeka kanjani yonke le nto, sizo-understanda better. We are going to use the PhET simulations. Let's go to the PhET. Alright, naku ke ngoku PhET wethu. We have ibhetri, naliya ibhetri lethu. Then sine-conducting wires, zii-wires zethu ezi. Then we have this resistor, this is resistor number 1. Then we have this wire, this is another resistor, this is another resistor, this is our switch. So we have i-voltmeter, le izosibonisa i-voltage. Umzekelo, ngapha kwibhetri iyasixelela uba eli bhetri lino-9 volts, alikwazi udlula u-9 volts. Then this resistor ino-20 ohms. Then lena resistor ibe no-10 ohms, lena ndiyenze yano-5 ohms. So into esizoyenza ke ngoku, sojonga ke ngokuba njengoba eli bhetri lona lino-9 ohms, kukho bani apha, ithini i-potential difference elapha now that the switch is open. So kulena iresistor yokuqala ndiyibeke i-voltmeter yam. Ungajonga apha kule voltmeter kukho u-0 because the switch is open. Masiphinde sijonge kwenye siqinisekise, sijonge kule ilapha ezantsi, iresistor. Nakulena kuvela bani? U-0 because the switch is open. Size kule yokugqibela, le ilapha kweli cala, nayo isinika u-0 because the switch is open. So now that the switch is open, le voltage siyibona apha ebhetrini siyibiza ngoba yi-EMF yona, kuba i-switch ise-open. I-EMF yi-total voltage ekhoyo lapha kweli bhetri. This is the energy that the battery can supply. This is the total, yi-EMF yethu. Eli bhetri lizonika le resistor i-energy, liphinde linike lena iresistor i-energy, liphinde linike lena iresistor i-energy. Eli bhetri lifana noba utata unika lona umntwana imali, aphinde anike lona umntwana imali, aphinde anike lona umntwana, until imali le iphele kuye, umzekelo, until the battery goes flat. Now let's close the switch and see what will happen. If we close the switch here, you can see that kukho ezaa charges zimuvayo. The charges are moving. Zimuva kuba kutheni? Because ibhetri linika i-charge nganye i-energy, itsho lihambe ke ngoku itsho ihambe i-charge nganye phaa, ihambe. Now if you can look here, le resistor ngoku irida u-1,29. So sinala 1,29 ngoku le resistor, kodwa ibikade ngu-0. Then size kulena iresistor. Kulena iresistor sino-2,57. Size kulena iresistor. Kulena iresistor sino-5,14 volts, kodwa ibikade ngu-0. Xa unozi-edisha ezinto uzofumanisa uba ziza kunika laa nto iphaa kwibhetri, because utata unika umntwana nomntwana apha ngokwe-age yakhe. Umzekelo, this one sithe i-age yakhe ngubani? Ngu-20 ohms. Then lona umntwana abe ne-age engu-10, lona umntwana abe ne-age engubani? Engu-5. Meaning that ayizufana imali enika umntwana bengalingani. Lona uno-5 ohms, unikwe i-R5 yakhe. Then lona yena wanikwa eyakhe, umzekelo, imali eyimalini, eyi-2,57
volts. Lona wanikwe yakhe i-energy engubani i-energy yakhe engu-1,27 volts. That is it. So these are potential difference. So lena i-bulb inida or this resistor ukuze ikwazi uba idlule apha i-charge mayibe no-1,29. ukuze ikwazi udlula apha i-charge mayibe inabani ino-1,29. ukuze ikwazi udlula kuzo zoyi-two ezi-resistor, le resistor nale resistor mayibe ino-3,86. ukuze ikwazi udlula kulena iresistor i-charge nganye mayibe ine-energy engu-2,57. ukuze idlule kulena iresistor idlule kuleya iresistor mayibe i-charge nganye ino-5,14 volts. Sitsho sithi ke ngoku ine-energy enough uba ikwazi udlula phaa itsho iphase. That is the potential difference. Le isebhetrini yona yi-EMF because i-resistance yapha ngo-0, so EMF phaa. So ihamba kanjalo ke ngoku le nto. That is the potential difference and the EMF. I-current ke ngoku singena current. I-current can be calculated by using the formula, and it can be also calculated by using this formula. I-current yile define as the rate of flow of charge. That is the current. Now i-current ile define as the rate of flow of charge, which means i-charges flowa kangakanani, ziflowa kangakanani i-charges apho kulo conductor umzekelo. So that is the rate of flow of charge. So i-current yona it has the SI units esizibizwa kwa amperes. That is A. Let's get to i-resistance. I-resistance define as the opposition to the flow of charge. So singayibala i-resistance xa in series i-resistors umzekelo, that is RS, we will just add R1 plus R2 xa in series. Then xa parallel, that is RP, we will say 1 over RP is equal to 1 over R1 plus 1 over R2. Bazi 3, 1 over R3. That is, they are parallel to each other. So i-resistors connected in series. Nansi circuit diagram yaso. Lapha sine battery. Lapha sino A, that is the ammeter. Then apha we have le box, besithe le box ye-resistor ine-resistance engu-2. Then sibe nalena ngu-V1, that is i-voltmeter, le besiyisebenzisa phaa ukujonga i-voltage okanye i-potential difference. Then sibe no-A2, A2 yi-ammeter yesibini. Then sibe nale box, besithe le box imele ntoni, i-resistor ene-resistance engubani, engu-4 ohms. Then sibe nale yi-voltmeter, le besithe ijonga i-potential difference uba lingadlula i-electron xa ine-energy engakanani kulo 4 ohms, njengoba kulo 4 ohms. Then we have this one, this is the switch. So xa sijonga ke ngokuba i-resistors connected in series, siqala sijonga apha ebhetrini. Njengoba sinebhetri lapha, ibhetri likho le ntambo isuka ebhetrini, nantsiya le ntambo isuka ebhetrini, nantsiya isuka ebhetrini, sidibane no-A1. Now that khange kubekho nto iphuma ecaleni ukuze sidibane no-A1, u-A1 in series with ibhetri. Siqhubekeke nantsi intambo, sikhweze siye sidibane nale box yokuqala ena-2 ohms. So le resistor in series because kwakule ntambo isuka ebhetrini, in series with ibhetri. Then sihambe sidibane nale i-ammeter, that is A2, nayo sekule ntambo isuka ebhetrini, series. Then sihambe siye ku-4 ohms le box, series.
then sihambe sidibane nantoni ne-switch. I-switch nayo kwakulaa ntambo iyi-1 series. Then we have u-V1. U-V1 ayikho series yena. Ubuyaqaphela i-VR le ntambo kwakho intambo ephuma ecaleni, so ayikho ku-series. No-V2 ithe sihamba njengalaa ntambo kwakho ephuma ecaleni to get u-V2. Therefore u-V2 akekho in series naye. So nalapha sizoya kwi-PhET simulations ke sijonge uba what will happen to the potential difference. Kuzokwenzeka ntoni ku-V1 naku-V2. Then siphinde sijonge kuzokwenzeka ntoni ku-A1 naku-A2 xa zi-connected in series. That is potential difference and the current. Yiyona nto sizoyijonga ke ngoku. Potential difference and the current. Uba kuzokwenzeka ntoni kuzo. So sijonge first PhET simulation. This is the PhET simulation. So series, this is our battery. Nali battery. This is our ammeter. Sobona i-current phaa. I-resistor yokuqala. Sobona i-resistance. Inabani? Ino-10 ohms. Then sibe ammeter yesibini. Nantsi ammeter yesibini. Then sibe ne-resistor yesibini. Nantsi i-resistor yesibini. Sibe ne-ammeter yesithathu. Which means we are going to look for i-current ehamba la bingakanani. Siphinde sijonge phakathi kwazo. Siphinde sijonge phaa. Then we have the what? The voltmeter. Nantsi i-voltmeter. Now that siye sayibeka apha ebhetrini siye safumanisa ukuba i-voltage phaa ngu-9 volts. The potential difference is 9 volts. Now the switch is open, therefore the potential difference is the EMF because i-switch open akho nto ihambayo la. Let's have another one. So masijonge kule resistor yokuqala. Kule resistor yokuqala ngu-0 nxa i-switch ise-open. Sijonge kule yesibini. Le resistor yesibini ngu-0. Okay. Now let's look at the current. Akho nto ihambayo, therefore there is no flow. Akho nto ihambayo phaa. So that's why ingu-0 phaa. Now let's close the switch. You can see zikhona nto ezihambayo ngoku now that the switch is closed. Satsho saxelelwa ke ngoku uba ingakanani i-current that moves here apha ekuqaleni ku-0.45 amperes. Then sibe nale resistor yokuqala. Then sibe ne-ammeter yesibini. I-ammeter yesibini nayo ino-0.45 neyesithathu ino-0.45. Meaning that i-current lapha does not change njengoba ii-resistors zime in series. The current remain the same. The current is unchanged there. The current remains constant. Okay. Now let's look at the potential difference. Ebhetrini sino 9 volts. But kule resistor le sino 4.5. Kule resistor sino 4.50 volts. Okay, akafani naleya. I-half ka-9. Then sijonge kuzo zoyi-2. Xa uzidibanisa zoyi-2 ngu-9. Oh, masiyeke leyo. Then sibuyele. Xa sijonga le yokuqala ngubani? Ngu-4.5. Uba ungajonga u-4.5 plus 4.5 kuphuma la 9. Which means xa ziyi-series ii-resistors, the potential difference is divided. Eyona nto itshintsha yi-potential difference is divided. Meaning that i-voltage esebhetrini, potential difference esebhetrini ilingana ne-potential difference ye-resistor yokuqala idibene ne-potential difference ye-resistor yesibini. That is u-series wethu xa zi-connected in series. I-current yona ayitshintshi but i-potential difference is divided such that esebhetrini is divided to abantwana. So xa udibanisa i-potential difference yomntwana oyi-1 nowesibini kuphuma leya ibisebhetrini, that is u-series wethu. So yiyona nto siyibonileyo ke.
the resistors connected in series, or so-called the potential difference dividers. The current there is constant. So yona nto funeka siyazile leyo, nesiyifake entloko i-basic leyo. Then siye kwi-resistors that are connected in parallel to each other okanye to the battery. Let's look at this one. We have the battery here. Sinale ntambo isuka ebhetrini cell. Xa sifika lapha le ntambo iye ya-divided. Kwakho intambo eyale yaneresistor yokuqala, kwakho intambo eyehlayo yaneresistor yesibini. Since ezi ntambo zisplitile to ezi resistors, zisplitile, so ithetha ukuthi ke ngoku loo nto ezi resistors are parallel to the battery, because nantsi intambo yebhetri, fanuba sihleli kulaa ntambo yebhetri, but ive intambo lapha ya-divided. Kwakho intambo yale, kwakho intambo yale. So uresistor 1,5 ohms noresistor 1,5 ohms kulapha ezantsi, they are parallel to each other. Then i-current ke ngoku apha sizoyijonga uba kuzokwenzeka ntoni kwi-current nakwi-potential difference. So we'll need to have the ammeter that is connected here. We'll need to have ammeter that is connected here. We'll need the ammeter that is connected here. So that izojonga current elapha esuka ebhetrini bingakanani. Ijonge current elapha ku-1,5 because yonke into elapha kulo mgca ikubani, iku-1,5. Iphinde ijonge into elapha kulo nomgca wonke, that is into ekubani, kulo mgca uno-1,5 uba ingakanani. Zingakanani ii-charges eziflowa la, zingakanani ii-charges, i-rate of charge eflowa la, ingakanani eflowa lapha. Then ingakanani i-potential difference V here, ingakanani i-potential difference V here, ingakanani i-potential difference ezobe isebhetrini. So make sijonge leyo ke ngoku i-connection, that is parallel, uba what is happening. So zii-resistors that are parallel, that are connected in parallel. So this is the battery. If singajonga lapha sinale ntambo le, so i-current befanuba ihambe apha, then xa ifika lapha iyasplita. Sinale path, sibe nale path. So lena i-path iza kulena i-resist, then lena i-path iza kulena i-resist. Then sinalena ke ngoku ammeter, then sinalena ammeter. Now that the switches are open, the readings are 0. So if we close here, you can see that the current moves here. So uyazibona nazi ii-charges move phaa because the switch here is open. Then let's close this one. Satsho saclose phaa. So nantsi iyehla, enye iyale, enye iza lapha ezantsi. That is the current. Now ubungajonga apha current nantsiya ngu-0,90, nalapha ngu-0,90. Then ihambe current, ihambe. Xa ifika lapha ngoo-0,90 abayi-2. Xa ifika lapha ubuyaqaphela ziyadivayida, ezinye ziyehla, ezinye ziyale. So zirepresenta i-current, ezaa charges ziyale nto ziyadivayida phaa. So i-current lapha is divided as you can see. Ibikade itotal esuka ebhetrini ingu-1,80. Ngoku xa ifika kwenye ingu-0,9 nenye ingu-0,9. Now let's look at the potential difference. This is the voltmeter, sizayibeka ebhetrini. Le yi-voltmeter ngu-9 volts ebhetrini. Then I have only 2. So this one ndiyibeke apha kulena i-resistor. This is the resistor 1. Ngu-0 or ngu-9,0 iyafana nqwa. Okay, let's look at le ilapha ezantsi. Oh, iyafana. So ithini ke ngoku le? Xa kungu-parallel kuphela, i-potential difference izofana kuzo zoyi-2 ezi-resistors parallel nasebhetrini because ngu-parallel kuphela. But i-current yona, it is divided. Current is divided. Okay, the current is divided.
the potential difference remain the same. So apha parallel current siyayifumanisa uba i-divided, which means current yalapha neyalapha izoba divided, but kulona umgca kuzoba yi-current esuka i-B3 nantsi i-current, but ifike i-divide lapha sibe ne-current yala ne-current yala. So i-current yala xa idibene ne-current ezohamba apha ilingana ne-current ehamba la. So in conclusion, the resistors connected in series are potential difference dividers. Current remains the same. The resistors connected in parallel are current dividers. Potential difference is the same. So we have a question here. Question year 2 ihamba kanje. We have A. U-A ubumjongile ngubani? Ngu-parallel. This one is parallel to this one. Then we have U-B. U-B in series. This one is in series with this one. The first question, define the EMF. The definition for EMF is the work done per unit charge by the battery. That is the power source. Then the second question, calculate the total resistance ku-A. So A ke ngoku uparallel. Since we're parallel, so that 1 over Rp is equal to 1 over R1 plus 1 over R2. That is 1 over Rp is equal to 1 over R1 plus 1 over R2. Then we substitute R1 with 1,5, no R2 1,5. Then we stop calculate. Then we get this answer. Then we cross multiply. Then we get this one. The following question, it must strong U-B. U-B ngubani? Series. What we know about series is that i-current iyafana throughout. U-A1 uzofana no-A2 nohamba apha ku-switch because current mayifane ku-series. But i-potential difference ezoba lapha ezohamba lapha esiyidingayo apha ukuze idlule i-charge ayifani ingangafani, but ayizuba nguye laa 9. Eyalapha idibene neyalapha izosikhuphela u-9. So the first question, write down the reading on A2. Oh, since kungu-series, u-A2 uzofana no-A1 1,5. A2 is 1,5. Calculate the reading on V1. U-V1 uphi? Naku u-V1. U-V1 naku uhamba nabani? Uphezu ka-2 ohms. Aphinde abe kobani? Ko-A2. U-A2 lo besithe ngu-1,5 naye. So apha sino-1,5, i-current yalapha ngu-1,5. Sibe ne-resistance yalapha which is 2 ohms. Sifuna uV, that is idatha yethu. Collect data. We have uV lo simfunayo. We have current engu-1,5. We have resistance engu-2,5. Yeyiphi ifomula ezoba no-V ibe no-I ibe no-R? Nansiya. Then we substitute. Press the calculator, you have this answer. So you have answered the question. Thank you very much. May God bless you.